Din maniré en hoór Allar loi larái gorédde. Dinor uldha. Ham goríre en hoór hamor uldha. Dóro na, Kiristan ókkole yó din maniré en hoór hamor uldha. Hurudi murudi hoódde iíne yó din maniré en hoór dinor uldha. Din hoóde íba Kuran loiyóre zibá muúmikká zaibóu íba din de. Hádis loi zibá muúmikká zaibóu íba din de. Héçe uore zodi ar uggúa baáttu din aníyore zodi ibár loi milai milaiyore zodi dunúa ar uggúa baátti din ar Kuranor din, zibá asé Allar din, dunúare milai milaiyore zodi tuñí duwá dinoré uggúa din en hoódde óile ibá Allar loi larái goródde, dunúa meéz goródde no, teledde faní de asé dola gorí gorí meéz goródde. Toóu teledde faní dola goríyore meéz gorár mazé de asé, dola gorár mazé bicí nuksan. Allar loi larái goillé, musolman en hoóir, mogor kúb doromoré musolman, aññí musolman, musolman feçottú óiye miras fai, mogor gorídde Kuranor uldha edde hádisor uldha. Aññí mogor cúza gorí fán lager, añáttu borabor lager. Eçé bec kom noforer. Lekin ekkána goríyore, tor beçor mazé uggúa duniyair din, uggúa akérator din, dunúare milaiyore mazóttu uggúa din. Duwá din miliyore mazóttu uggúa din óiye. Toi híba añára din buliyore en hoóir, duniyai thíyar mazé en hoór. Duniyaire uggúa milaiyé, akérator uggúa milaiyé, duwá dinoré uggúa goijjé. Híbare Allar din añára hoóir, kissú kissú hoór, añára yó hoóir, kissú solibálla de rasta laibóu. En hoóiyore duniyair din loi akérator din loi miyaiyore rasta goijjé de eribá. Toi híbar mazé Allar rahámot añára íbar bútotti tuaidde, lekin Allar rahámot híbar bútotti noó. Duniyair din ebbe bekar gorí eriyore, akérator dinoré zodi loizaile toó Allaye tuáñre duniyai yó théngor tole zolil gorí dim en hoódde. Lekin añára íba nogorír, Allar loi bana larái gorír. Musolmane en hoóir, kuñtái Allar loiyore larái gorír, ziyántu fari yíantu, raite dine, raite dine, raite dine. Behétor Allah taala beggúnoré basók, ar dua goró Romzan Córif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.